Hey yo, we're back again with another banger episode. Guys, siyanithanda nina. Guys, sisoloko siniphethela abantu abarelevant apha kule podcast. As you can see right now, bandiphethe two beasts. Nizogcwala. Right now guys, bazobulisa bazazisa into obana ngobani. As you all know into obana abantu apha ekhaya asibazisi bazazisa ngokwabo. Ndizoqala apha kule Khotmani lapha kwelicala. Khotmani yam grand. Oh, la vethu grand. Shaf nam uKhotmani namhlanje esime naye ngubani wakwabani esenza ndoni? Igama Soul the Sun, I'm a rapper, ngwalapha eMthatha. Oh yeah, Tasole. Khotmani yam kuhle bhuti. Shaba namntatha. Hayi kuhle nakuthi. Ubhuti lo nime naye namhlanje ngubani wakwabani esenza ndoni? Mna mfowethu ndinguSibora but on Facebook it's Sibora New Age. And I rap ngwalapha eMthatha. Oh yeah, niyazwela niphethe uTasole noTasibora. Guys, you know into obana yintoni interesting ngalamabhuteri nime nawo namhlanje. And ndifuna vele ndiye straight up okufele khona ithole ezibani bavu bana ngaba rapper boy2. Mabhuteri kukhona iproject ebenikhe nasiphathela yona ehot kakhulu uTilili. Mina ndifuna uke ndiyazi into obana how did you guys come up with Langoma? Qala nje ndifuna uyazi ba how did you come up with Langoma? Basically Langoma nguTilili just because the hook in Tilili, but it has nothing to do with the Tilili, right? Am I correct? So Yeah. So, yawena yenzeka phetha fika ubra recordile i-track in a verse yabo. On samba yela no space apha. So there's this one time ba recorda la way yabo. So khole beat sayinena ntsika apha sayine verse and the verse hard and sayigqikiwe yabo. So On sami so khona le bridge ke ngoku ipha landa ithi I lost my phone. So Khola ndawo cause so inalayo yoba anokwazi uvenqisa and rapper kule ndawo yabo. So khona imelody ethile on something ndoni. So zamuzana low way, ibiza low way and it worked. And mind you fethu ananoba khona le partner phansi uyi-delete. Xa benqanda ubraba yela ipose yeke injalo. Yeke injalo. Hayi lana idali be serious and fucking lyrics up. Dirty in my cup, spitting clean. Lyrics of my drop, pop at me. Nigga in bamban, forget me. Nigga in bamban, didn't deep and different this bamba, the phony P. I lost my phone. Now he's all a begoli. I lost my phone. Now he's all a begoli. Me no dilly one. Now he's all a begoli. Also yela ipose hayi. go right ngoku. Izinto ziyenzeka kapha eMthatha. Okay makhonwana wami. Enye into interested kuyo kakhulu ne. Now that naphuma ngohlobo naphuma ngayo le ngoma. Mina nje ndifuna uyazi into obana njengoba ni powerful noyi2. Nicinge njani into obana ibe nini noyi2 kule ngoma because baninzi mos abantu abazi artist aba around wena Tasibora mhlawumbi wow nothi ubavise la track ubacela into obana bahope in. Why uTasole? Look, the funny thing was faka so liyadlala ne but initially yayizoba ngo-Android into ephaya yabo because ngondibethe verse u-Android was around yabo. Soul was not even around ipha endlini ngelaa xesha yabo. So ndirekhoda le way u-Android ngenxa yeway wazithathela zintoni besozela umthanam walala wayeka wayezofaka ihook yabo. So uSoul yena it just so happened ba afike the following day ndimmamele siba yela khona le way bendispana kuyo apha yabo. I'm just looking for something ezo transition off le part lebethetha ngayo bridge, and then that's just how the song came about. Wafaka la hook wabe seyikhawuleza ihlala phansi believers nami xa ndive ndaqombela iphelele mangabe sayiphazamisa yabo. Damn, that's artistic on another level makhotmani wami. So kule collaboration yenu bengicela nje ubuze into obana siseza yibona le collaboration ikhula okanye mhlawumbi benisasirhalisela nje. Bwa yela yazi yona wethu suppose umzekelo sine tracks ezininzi la wesizirecord leyo no bra because the way requestiwe kubona ayo way komba yela I requestwe ngumuntu oyi1 ba yela can ibethe tape ndondondoni. So So Utheni cinga nje?
I don't know because there's Abantu bane way ba they think his style set is similar. Style or voice, one of the two. So they always thought along the line. So after we figured And- take is yabo. Ungqina lo. And ba uspana. Vele kube lula kan spana no so that's why we have so many songs yabo. So into lewe bezo itachu, so there are a lot of songs. There's a possibility a tape, but already there's so much music just between Nano Solis is Kupili that can be a compilation or whatsoever. But showcase the corner and doing a tape. I think it's like 80% or 90% done. Of course, sure. The timing kind of short there. Ungqina lo nto leyo into yobana i-style like nje nithi nifana even physically ke ngoku. Maputeri ndisiva ndinemincili ke ngoku xa nisithi nisibekele into enkulu kangaka itape. Yes. So xa nicinga mhlawumbi le tape izawube ifika nini iza nini ebantwini? I don't know honestly. Asinofaka ixesha kuyo because ngabantu ababhizi, so nayo ibhizi nam busy. Into yomculo funeka izenzekele fethu organically, singayiforce, funeka baziphelele ingoma zenziwe kahle, then that's when you show ba iyaphuma. For now zikhona wezirekhodiweyo, possibility means just that we can't put a date on it, and asikuwe so mntana. Hayi yabonakala uba bafuna usivimba la mabhuteri lencasalala, but ke sizayigrumba. Mna ndicela ukuthi mna njengoba amabhuteri bathe abantu no iso saniyibamba le way yabo, ndicela siphinde sive kubi into yoba namhlanje bayirhalela nini bona le way, ningasibambi kanti uyabo ibizokwenza iwave ngeli xesha yabo. Yeah guys, Tasoul lona no Tasbora niyabazi, they are doing wave on the streets of Umtata. Bayawuthatha bawubeka on the other level. Omaya multimedia, oh ndiyaphapha. Ndicela ubaxelele mkhulu wamba yeyiphi enye into abakwazi ngayo apha kulo Mthatha. yela nindazi ngorepa yabo, nindazi ngorepa No, that's Guys, that's it from our side namhlanje. Yeah, with the beast zalapha eMthatha. Guys, thank you so much. Hit that button, that like, that share button. Maputeri ngicela nje sibafake ke ngokugqibela nje kwi-socials zenu xa befuna ubona yonke lento sithetha ngayo apha namhlanje bazokhangela bani mkhulu on all social media platforms. bakengela umfo kamasenda yaqhwaba ke ntombi sholi ndiyadlala. Kusibora New Age, I think across on all platforms, I'm not sure, but Spora New Age for the most part kulapho uzondifumana khona. Oh yeah, Khonman. Soul the Sun. Yeah, that's it. Search Soul the Sun. Oh yeah, hayi ke guys nizivele nihambe niyobakhangela ningaphoswa yisource yanamhlanje nangomso naphakade. From me to you, excess keeper. Low key, learning mkhuqo kwa deep. Mane buza lona soli wa if. Roofing as well, ungathatha ne pick.